بسم الله الرحمن الرحيم. خوتي les Algériens, مساء الخير عليكم. Je suis encore une fois heureux de vous retrouver sur Algérie Event. سمحوا لي, j'ai pas pu faire une vidéo ces jours-ci, ces jours passés. Dans un autre sens aussi, قلنا نديرو, on va dire un petit break, histoire de laisser les événements un petit peu se tasser. Parce que بالك بلي كاين, il y a toujours des événements d'ordre politique, etc., social et politique. شفنا bien entendu l'événement le plus important qu'est le discours تاع le président Tebboune. واليوم راح je vais donner un petit peu, je vais faire une réaction comme ça sur le discours هدايا, ونحكيو شوية un petit peu les réactions sur on va dire sur la scène politico-sociale على هاد le discours هدايا, parce que d'après ce qu'on a vu, ça a fait, on va dire, couler beaucoup d'encre et ça a fait beaucoup de bruit. Donc voilà, on va pas oublier aussi de traiter de la géopolitique, notamment la relation, toujours la relation تاعنا مع la France, bien que هذه خليوها en dernier. Donc voilà, جماعة, شفتوا باللي le président Tebboune دار un discours que personnellement je qualifierais d'extrêmement franc. Il a été d'une clarté limpide, je dirais même parfois trop limpide. Et il y a des gens qui ont, on va dire, qui ont dit que normalement le président ne devrait pas parler de cette manière. Non, moi je dirais que c'est exactement kifmesh un président algérien, bien sûr selon mon opinion, devrait s'exprimer machin. هذا هو, c'est exactement, وانا بالنسبة لي انايا c'est le meilleur discours تاع Tebboune depuis qu'il a été élu président. D'accord. Bon, j'ai vu les anciens discours تاعو, mais à mon sens, ça c'est le premier, on va dire, discours اللي انا personnellement عجبني. وعلاه عجبني parce que d'abord il a traité les sujets les plus importants. J'oublie pas aussi de remercier les journalistes qui ont été à la hauteur face de débat ADR. Donc ils ont posé des questions, je dirais, pertinentes sur des sujets importants. وانا كما عم بالكم يا جماعه, le sujet le plus important بالنسبه لي انا هو toujours la sécurité nationale, c'est-à-dire الحاجه اللي تمس بالامن القومي يعني بلا sécurité تاع l'Algérie هي اللي elle m'intéresse en premier. D'ailleurs on a au niveau d'Algérie Event, je place ça en premier. Une fois que الامن يكون يعني كيف يقولوا, c'est-à-dire la sécurité du pays n'est pas en danger, etc. Là, on peut discuter d'autres choses. On peut parler d'économie ou de développement social ou de technologie et autres. Mais actuellement, كما قلت لكم رانا في شبه حرب. C'est une, on va dire, une guerre non déclarée contre la nation algérienne. On est attaqué de toutes parts par des puissances étrangères. Ils essayent de nous infiltrer grâce à des Algériens, ou soi-disant entre guillemets des Algériens, d'accord, et avec des idéologies destructrices, que ce soit du séparatisme, que ce soit de l'islamisme politique, on va dire des théories obscures, l'international islamiste, etc., etc. Et même on a vu aussi l'apparition des idéologies extrémistes libérales اللي نسميهم حنايا d'une manière un petit peu juste pour rire, on les appelle les démocrates. Donc voilà.
le discours du président Tebboune, il a été vraiment très clair. Et je pense que c'est la raison pour laquelle une grande partie les détracteurs تاعو les détracteurs تاع le gouvernement en général ما عجبهمش الحال. وعلاش؟ parce que ils s'attendaient peut-être à autre chose, à un petit peu à la langue de bois هكايا tel qu'on est habitué avec les anciens régimes, etc. المرة هذه ça a été un discours très populaire وهدر هدرة يعني que tout le monde peut comprendre. Donc les sujets qui ont été abordés, bon, c'est toujours d'ordre politique, pour la politique nationale, de l'économie, bien sûr, la situation économique, etc. Bien sûr, la relation avec l'étranger, notamment avec la France, où il a parlé clairement, et d'autres sujets d'une manière globale, notamment la sécurité, etc. Donc, pour commencer, alors la politique, donc il a maintenu les positions تاعو باللي l'Algérie elle va aller vers des élections législatives. وهذه c'est pas une surprise, c'est juste qu'il a réaffirmé la décision هذه. Bien entendu, كانت داخله في البروغرام تاعو avant qu'il ne soit élu. Tebboune, il a donné des engagements. Parmi les engagements تاعو, c'était Destour et c'était aussi les élections législatives. Donc, c'est une décision logique du moment que l'Algérie a dit nouvelle le slogan de la campagne électorale de Tebboune. Elle doit se faire avec, bien entendu, un nouveau parlement, Sulta Tchri'iyya Jdida. Et pour arriver à ça, bien sûr, lazim des élections. Le problème, c'est que il y a des gens, comme l'ancien régime, c'est-à-dire d'une certaine manière, ils ont profité de l'époque de Bouteflika, l'époque de l'Aïsaba. Bien sûr, ما تساعدهمش. D'accord. وهدية, on a vu ça tout de suite après avec les événements le pseudo Hirak هذايا, وشفنا avec la marche des étudiants, etc. يعني كما نقولوا حنا التحريض pour essayer un petit peu de mettre de la pression, etc. pour que le projet تاع le président ما يمشيش, وهذه حاجة طبيعية. Donc très bonne décision, et personnellement j'approuve à 100%. Et c'est ce qu'il faut faire. Je dirais même que si j'étais à la place de Tebboune, je ferais la même chose. Donc autre chose, bien sûr, il a parlé un petit peu des rumeurs selon lesquelles pendant qu'il était absent, tout ça, ça n'a aucun fondement. Les rumeurs aussi concernant la relation تاعو مع l'état-major. Donc il a été très clair, etc. Et il a réaffirmé les positions تاعو en tant que président, etc. Ce qui est très bien. D'accord. Moi j'ai vu des détracteurs quelque part, يهضروا notamment l'équipe de Radio M, هذوك اللي يقولك بلي non, Tebboune il n'a pas, il fallait pas qu'il fasse ça, c'est un aveu d'impuissance qui يهضر كيما هكا, il n'est pas sûr de lui. Non, c'est faux. Au contraire, moi je dirais que il a bien fait de le dire, pardon, et il l'a dit d'une manière extrêmement normale. Sans aucune arrière-pensée. Donc c'est juste que il réaffirme qu'il est le premier magistrat de l'État. Maintenant, tu peux dire ce que tu veux, c'est la réalité. D'accord. D'ailleurs, il a parlé de pas mal de choses un petit peu dans le même ordre d'idées. Mais je passerai plutôt vers le sujet relations internationales, notamment à la France. Et là,
il faut dire que pour moi le tournant تاع le débat en tous les cas بالنسبة لي أنا c'était les déclarations تاعو اللي قالهم concernant dire comment on appelle ça, les déclarations تاع le président Macron selon lesquelles l'armée algérienne elle va dire assister l'armée française ou quelque chose comme ça au niveau du Sahel. Bien sûr هذه باينة باللي ما كانش منها au début. D'ailleurs quelques jours après l'ambassade a complètement démenti هذه القضية هذه باللي Macron n'a pas dit ça, ça a été mal interprété. وهنا ندخلوا toujours في la manipulation, la subversion, etc. Donc le président il a éclairci القضية هذه. Donc c'est tout à fait normal. Mais le point le plus important, c'est que il a affirmé la souveraineté algérienne. C'est-à-dire il l'a réaffirmé d'une manière directe et d'une franchise. Moi, sincèrement, j'ai jamais vu un président algérien, mis à part peut-être Boumediene, qui parle des relations avec la France, بهاد الصراحة هذه. D'accord. Et ça m'a vraiment plu. Ça m'a vraiment plu. وكم عم بالكم هنايا الدوسي هدايا كيفاش je suis très sensible et j'attache une importance كبيرة على هذا le sujet هذا. Donc أنا personnellement je salue le président Tebboune على هذه les déclarations. Parce que arrivé à un certain moment, il faut dire les choses, il faut appeler un chat un chat. D'accord. Donc كي قال باللي حنايا هو بعد en personne, il n'a pas de complexe vis-à-vis d'une puissance coloniale, quelle qu'elle soit, encore moins la France. C'est bien de le dire. C'est bien de le dire et de le rappeler. D'ailleurs pour vous dire que très très peu de présidents sur la scène politique arabe, en tous les cas, ou je dirais même du tiers-monde, ما عندهمش هاد la franchise هذه. ما كانش ça n'existe pas. D'accord. Donc حاجة ملاحة, c'est de bon augure. C'est de bon augure. Et c'est comme ça qu'on arrivera, on va dire, à se faire respecter. C'est le seul moyen. D'accord. Bien sûr, encore plus que ça, parce qu'il a critiqué la scène politique française en disant des vérités, parce que la scène politique française معروفة avec les lobbies تاعها. Les lobbies, il les a pas cités exactement. Moi, je peux dire à sa place quelques-uns. عندك le lobby تاع les pieds noirs, qui est extrêmement solide en France jusqu'à maintenant. Donc عندك on va dire les ancêtres qui lèguent un petit peu l'héritage هدايا لولادهم. ولادهم هما اللي حاكمين دركا, تلقاهم في السينات, تلقاهم partout في البرلمان. Donc les anciennes familles coloniales, وهما يمدوا de la pression, notamment في الحكاية هذه تاع la mémoire. Donc ils veulent pas que ce soit à l'avantage de l'Algérie في أي حاجة. هاكم عم بالكم بلي عندهم تاني دي ليان مع هذاك لو فرون ناسيونال اكسيتيرا. دونك الحق انا ça m'a vraiment plu هاد le détail هدايا. Et je pense que il y en aura d'autres. Il y en aura d'autres vu que la relation بالكم n'est pas dans un état excellent. D'accord, pour le mot qu'on puisse dire. Bien sûr, هدر aussi على le fait que la France traite l'Algérie autrement par rapport aux autres pays. C'est une réalité ونحكينا عليها ودرنا شفتوا pas mal de vidéos pour prouver هذا الشيء هذا بلي حنا عندنا بالنسبة لفرنسا c'est un pays particulier. Et je dirais même que c'est un adversaire stratégique au niveau de l'Afrique et la Méditerranée. D'ailleurs, comme je fais le déploiement lidéré nous avec le Sahel. Donc on a parlé de ça et on en reparlera à l'avenir, Inch'Allah, en suivant l'actualité, bien sûr. Donc, le volet هذا بالنسبة لي ça a été le plus important. Maintenant, il y a eu bien sûr des réactions après, et les détracteurs
ils se sont donnés à cœur joie. Donc, comme appelle comme les détracteurs, les gens, les intérêts sont en danger. Ou là, ils ont perdu carrément ces intérêts. وعندنا حنايا la scène هدية médiatique en tous les cas au niveau des réseaux sociaux كما بالكم الجروب هذاك تاع الشغب الابواق تاع الفتنه اكسيتيرا وانا شفنا un petit peu كيف ماش لا كريتيك اكسيتيرا وتبون وهذا وسي با il n'a pas été à la hauteur اكسيتيرا وهذه حاجه طبيعيه حاجه نورمال et يعني le contraire m'aurait étonné. Mais ce que j'ai pu comprendre aussi des réactions, c'est que ces gens-là, ils sont déstabilisés. Ils sont déstabilisés voilà. Parce que حنا كي كنا نهضروا كنا نقولوا بلي l'Algérie راهي ماهيش سهله يا جماعه. l'Algérie c'est un grand pays dans le sens وين تاريخ تاع الجزائر وحتى التاريخ المعاصر تاع الجزائر يبين باللي الجزائر في الصعوبات تكون دائما بريزونت. لي انستيتيوشن هذاك الجزائر يعني كمؤسسات داكور كأمة الأمة الجزائرية سي دو سوليد. يكذبوا عليك اللي يقول لكم يا جماعة، يكذبوا عليكم اللي يقول لكم عندنا دي بروبليم وي اون باس بار دي بيريود ديفيسيل وي بصح سي دو سوليد. نقول لكم سي ولا بروف لون دي بروف سي هاد لا سيتوياسيون اللي رانا فيها. شفتوا باللي on a essayé par tous les moyens de nous mener vers une situation on va dire catastrophique اللي هي la transition avec bien sûr l'appui des pays étrangers notamment la France pour sauvegarder les intérêts تاعها. parce que هما هاد الناس اللي يقول لك حنايا le changement c'est faux. هما quand ils vous disent le changement c'est tout à fait le contraire. هما حابين يبقاو في l'ancien système. حابين يبقاو في l'ancien système parce que le nouveau système هدايا ما يساعدهمش. Ce qu'ils pouvaient faire on va dire في l'ancien système ils ne peuvent plus le faire في le nouveau système في la nouvelle Algérie qui est en construction. Parce que le président Tebboune Hadaya, si vous voulez, peut-être c'est l'un des instigateurs, pour ne pas dire c'est l'instigateur, d'accord. Mais on est tous ensemble sur le projet Hadaya. Ana واحد منا je me considère في le projet هذا. Moi j'aimerais bien que l'époque هذيك تاع بوتفليقة même قبل on passe un petit peu, je dirais pas qu'on passe l'éponge, on peut pas malheureusement. Mais on tourne la page et qu'on construise une Algérie ultra moderne sur tous les plans, que ce soit sur le plan de ses institutions ou là sur le plan du développement social et économique. C'est-à-dire pour éclaircir les choses. Donc, c'est l'aide des instigateurs. Je dirais que la réalité elle est là parce que Chab Tani معاه, une grande partie Mchab معاه. والناس les détracteurs اللي يقول لك le contraire parce qu'il y a beaucoup de personnes qui يقول لك لا ما كانش منها. Non, c'est faux. Une grande partie Mchab. Je ne parle pas uniquement des gens qui ont voté, hein, parce qu'il y a des gens qui ont voté, il y a d'autres qui n'ont pas voté. D'une certaine manière, c'était des gens pour une Algérie nouvelle. Ils avaient une certaine neutralité, mais dans le sens positif. بصح الناس اللي تخرب هي اللي عندها ان اجندا وعندها دي زوبجيكتيف وعندها دي زانتيري وهما اللي قاعدين يمونوا في الابواق تاعهم هادوما باسكو هادوما الناس اللي نشوفوهم جماعه يفو كومبروندر كو يا دي جون كي سون ديريير اوكي لي جون كي سون ديريير هما المخربين الحقيقيين هادوما سي دي مرسونار هما سو سون دي جون قال قولوا لي نهضر انا نخلصك اهدر في بلاصتي أنا je ne peux pas dire ça pour tel et tel risque, d'accord. Je te paye et tu fais les choses. Parce que هادم الناس اللي قاعدين يهضروا محروقين كلهم محروقين. Ce sont des gens on va dire l'avenir تاعهم en Algérie il est كيما نقولوا حنايا pratiquement perdu, d'accord. Donc واش بقى لهم ils gagnent leur vie. Ils gagnent leur vie justement en travaillant avec هادم les gens qui sont derrière les rideaux, d'accord.
si vous voulez les meneurs. ولي meneurs هادوما الدولة تعرفهم لي سيرفيس والدولة يعرفوهم بوتيتر حنا ما نعرفوهمش مي الدولة تعرفهم عندهم دي دوسيي نوطامون لا جوستيس عندها دي دوسيي عليهم ويعرفوهم واحد بواحد مو جو سوي سيرتان هاكا داير راكم تشوفوا يعني لي بروسيدور كيف ما هي يعني سون تران دو سو فار كل مرة نسمعوا بواحد اكسيتيرا سي بور فو دير باسكو لا كلي في القضيه هذه سي لارجون باسكو لارجون اللي داوه الناس هادوما الي يعني الي ايمونس سي دي سوم استرونوميك كي اون ايتي ديتورني اكسيتيرا و كيما نقولوا حنايا اون غروند بارتي من الدراهم هادوما راهم على لترونجي سو سون دي سوم qui ont été transférés d'une manière irrégulière, d'accord. Et c'est cet argent-là qui est utilisé. Donc, هادم اللي نشوفوا فيهم الأبواق هادم كل ce sont juste des mercenaires. En plus de ça, هادم les mercenaires en question, ils travaillent aussi avec les pays اللي كونترنا حنا اللي ما تساعدهمش لو ديفلوبمون تاع الجيري ولا لو شونجمون هذايا اللي صاري en Algérie. Il n'est pas en leur faveur. D'accord. Donc كيف هادوما تاني بريزونت لور سيرفيس قال خويا انايا نخدم خلصني نخدم. دونك هذا هو اون لو فوا كونسيرنون باغ اكزومبل شفت انا باغ اكزومبل عبدو السمار دار اون فيديو. عبدو السمار بون يقول بلي اني جو سوي ان جورناليست دانفستيغاسيون. بون ça ne tient que lui. انا pour moi non. Pour moi, un vrai journaliste d'investigation, c'est quelqu'un de neutre. C'est quelqu'un de neutre qui dit les choses telles qu'elles sont, mais ne les sentiments. D'accord. Donc, d'après ce que j'ai vu, non, c'est pas le cas de Abdou-Sammar. Abdou-Sammar, il drop l'Algérie directement. Donc, au début, je connaissais pas le gars qui, quand il était en train d'activer en Algérie, je connaissais pas, mais c'était plus ou moins correct à cette époque-là, sur le plan médiatique. Petit à petit, le bonhomme, il a commencé à changer. D'accord. C'est dommage parce que je trouve que c'est quelqu'un qui a des capacités, qui قادر يعني يبقى propre وياكل طرف خبز propre. D'accord. Mais il a choisi on va dire de passer de l'autre côté des choses. وشفنا لي فيديو اللي خرجوا عليه اكسيتيرا كون لافير تحكوت ولافير. دونك انا ا مون سونس دي جون كوم سا يعني انا كون جيت في بلاصتهم مبقيتش نهضر. مي وعلاه كونت اون سو بوز لا كيستيون وعلاه يبقاو يهضروا هما وعلاه باسكو سا لو تروك يبان تو سامبلومون جماعه باسكو يا دي زافير لادون يا دو لارجون دركا ما عندناش حنا بوتيتر حنا اون طون كو سيتويان بوتيتر اون با لي بروف بصح الدوله جو سوي سيرتان الدوله عندها دي بروف عندها دي بروف. داير البريزيدون يلا بارلي هضر يلا بارلي تسا قال بلي عندنا معلومات اكسيتيرا يبارل دو سا عندهم معلومات بلي الناس هادوما يديو دراهم. اي سي بور سا مش محبين يسكتوا. هذا هو البروبليم باسكو واحد كيما عبدو السمار افيك لي سكوندال اللي يتحكموا عليه لي فيديو تاع المخزن لي فيديو تاع داك لو ماروكان يستقبلوا اكسيتيرا لي زافير تاع تحكوت تاع الدراهم من يهضر على الدراهم اكسيتيرا. نورمالمون هنا خلاص تو تيان كارو tu as fait la prison وسلكت لها الشعره. Bien sûr, tu as été aidé par les gens de la Isaba, il faut dire ce qu'il en est. Tu es parti à l'étranger, maintenant, يعني كيما نقولوا حنايا طفي الضوء والعب راكح. وانت tu continues toujours. هاو هاد الشيء هذا وين وصلنا يا جماعة دركا؟ وصلنا للحكاية تاع البروجي هذا اللي خرج صافي 24 ولا 48 heures البروجي دي ديستيتيوشن دو لا ناسيوناليتي. هادوما الناس يسو كروا يعني انتيليجون بيان سور كي لو سون با. شوفوا وين وصلوا رواحهم دركا. ليتا الجيريان دابري لي انفورماسيون il décide
de passer à un autre niveau, qui est carrément la destitution de la nationalité algérienne. Donc, qui sont les concernés? On ne le sait pas. Seul l'État et la justice et l'État. D'accord. بصح هادو الناس هادوما يهضروا هما يداروا دي فيديو باللي ils se sentent visés. D'accord. Notamment Hicham Aboud. Hicham Aboud دار une vidéo قال باللي comme quoi يعني comme quoi عليا ناس تنحيو لي ما تنحيوليش. D'accord. وعلاه اسكو انت tu te sens visé. Si اخي كان هذاك la fameuse expression يقول qui se sent morveux se mouche. Donc c'est ça. واش وصلك نتايا؟ واش وصلك حتى تلحق الدرجه هذه؟ حتى تولي خايف انه ينحيولك لا ناسيوناليتي الجيريان. يعني باش تشوفوا الناس هذوما quelque part تروح même si tu gagnes de l'argent, même si tu prends de l'argent, même si tu بصح arrivé à un certain moment يعني tu perds ta nationalité. Ou là je dirais tu risques de perdre ta nationalité. D'accord. Donc pendant qu'il n'est pas trop tard, أنا en tant qu'Algérien, bien sûr أنا كنترهم كل الناس هادما. Je suis pas de leur côté du tout. Pour moi, ils ont fait du mal avant tout l'IANA en tant que citoyen, avant qu'ils ne fassent du mal, on va dire, de l'Algérie d'une manière globale. Ils ont fait du mal aux citoyens. Notamment حنا اللي رانا ساكنين في الخارج. حنا اللي رانا ساكنين في الخارج pour des raisons مكاتب كيما نقولوا حنا مكتوب ربي العالمين. بصح حنا كي جينا للخارج on n'a jamais tourné le dos لبلادنا. On n'a jamais, comment dirais-je, on s'est jamais positionné contre l'Algérie, quel que soit. On a toujours défendu. Wallah ya jama'a نقول لكم أنا ساعات هكايا avec des étrangers, عندي des débats هكا etc. Mais je dis jamais des choses مش ملاحة على الألجيري. دائما الألجيري طاب في كلش. à tel point كيقولوا لي وعلاه جيت لهنا. La question تاعي نقول لك مادام الألجيري طاب. Oui, je trouve toujours réponse. Rabbi subhanahu, je trouve toujours réponse. Mais ces gens-là, bah, c'est tout à fait le contraire. Ils partent à l'étranger, bah, ils يطيحوا على البلاد. يطيحوا على البلاد, le problème c'est qu'ils disent pas la vérité. Quand je veux dire يهضروا la vérité, نقولوا peut-être. Donc يطيحوا d'une manière يعني دركا maintenant ça devient clair que c'est carrément du sabotage. C'est du sabotage, c'est de la trahison. Carrément. Parce que moi je dis de la trahison parce que quand tu t'attaques l'institution militaire اللي عندها les clés تاع la sécurité تاع البلاد vis-à-vis on va dire de l'intervention étrangère etc. أنا personnellement حكم تاعي personnel انك tu es un traître. هذه هي ماشي نهضر انا على لا جوستيس ولا هذيك حكايه. Mais أنا personnellement كي نخزر معاك نقول لك tu es un traître. نقول لك في وجه أنت tu es un traître. Tu t'attaques à l'institution militaire, pour moi c'est la limite اللي vraiment à ne pas dépasser. Peut-être كان limite قبل. Peut-être. Mais أنا نحكي على تاعي أنا en tant que personne. نهضر en tant que le propriétaire تاع Algérie Event. Tu t'attaques à l'institution militaire et tu t'attaques aux institutions algériennes en globalité, mais surtout l'institution militaire, le corps de sécurité, je te classe direct comme traître. D'accord. Je te classe comme ennemi, carrément. Donc, الناس هادوما اللي رانا قاعدين نحكيو عليهم malheureusement ils sont en train de faire concurrence وشكون هو اللي يتحط الاول في لا ليست que ce soit في لا trahison ولا في يعني comment dirais-je en tant qu'ennemi de la nation. ومن بعد ينوض يشكي بعد يقول لك وانا داروا لي وعملوا لي اكسيتيرا. ربي يسهل اشكي على روحك. بصح هذا هو الحقيقه انك tu reçois كيما نقولوا حنا لو روتور تاع لا مانيفال. هذا هو لا ريلاسيون كوز ا ايفي. تروح انت tu es allé très très loin. وبينتو يعني قلبكم اكحل على الجي. جو سي با واش هي
بون لارجون وي مي نقول انا ميم لارجون مي كاينه حاجه انا عندي ان دوت كاينه بارمي فو نوتامون زيتوت انا جو كلاسري زيتوت جو كلاسري اوسي فرحات مهني هادوما في زوج عندهم حاجه كونتر الجيري جو سي با j'aimerais bien qu'ils le disent مادام نتوما خلاص دركا يعني يا رينا بلو ريان ا تيري افيك الجيري vous pouvez parler دونك انايا نقول لكم قولوا لنا واش هو البروبليم تاعكم مع الجيري سي كوا اكزاكتومون ما تقوليش هذيك الحكايات الفارغه دولة مدنية ولا الآخر يقول لك يعني كابيلي وما كابيلي باسكو سا اون سي كو سي با فري كاينة حاجة واش هي جو سي با سي à vous de nous le dire en tous les cas دركا l'État on va dire l'État algérien les institutions algériennes passent à l'action et je dirais même mieux vaut tard que jamais باسكو الناس هادوما يفوك نحبسوهم عند حدهم خويا انا نحيلك لا ناسيوناليتي تو لا ميريت با لا ناسيوناليتي هادي elle représente beaucoup de choses elle représente الدم تاع الشهداء دونك تو لا ميريت با نحيها لك انا بيرسونيلمون جو سوي بور انا جو سوي بور maintenant كيف ما لي موداليتي تكنيك انا جو سوي با ان جوريست ولا كيفاه تدار ديك الحكايه كاين ناس مختصين في الشيء هذا هكا مي تضرب الدوله تضرب لي انستيتيوشن تاع الدوله تتعامل مع دي بويسونس اترونجير وهادم كل كونفيرمي كونفيرمي انا وحدي جو نو سوي ني يعني كالكان كي ترافاي في الدومين تاع هذا انا جوري ايمي راني نخدم مع البلاد انا كنت عن بالي باللي راح نلحقوا للدرجه هذه والله راني يونغاجيت قسما عظما سي جافي اون ايدي بلي الجيري حيجينا راح تقابل دي جون كيما هادو والله غير راني يونغاجيت في لي سيرفيس دو رونسينمون الجيريان هاي ستي سو سري ان اونور لي انا ما حنا ما الله غالب ما حطيناهاش باللي راح تكون هاد الامور هادي داكا مي سي سيتي ا روفير والله غير لونغاجي كونتركم هيا ماشي هو معليش انا غير هكاني كيما قال الاخر جو في سكو جو بو باسكو انا لو ديسكور تاعي انا سي سورتو مع لي جون اي لي جون qui cherchent un petit peu un avis sur ce qui se passe peut-être que j'arriverai à comment dire à expliquer à ma manière un petit peu comment je vois les choses donc هذا هو فوالا دونك هذه هي الدولة الباس لاكسيون دركا كل واحد يتحمل مسؤوليته دوكا سا سار ريان تعيط ما تعيط maintenant je vous conseille si vous aurez la chance يعني ولا si vous tenez à la nationalité algérienne كيما كنتو قاعدين تهضروا ويعني vous vous sentez algérien توبوا حاولوا توبوا وبكيو قد ما تقدروا يا ربي كش ما تسلكوا توبوا مش توبه بالهدره ديروا الخير ودينونسيو مادام مليون كورطون راني نقول لكم باسكو شوفوا الا كانكم معولين على ليترونجي راني نقول لكم غير نحيهم بالكم خلاص ما كاينش اللي يقدر يعاونكم في الحكايه هذه ما كاينش يعاونكم ولا راح يعاونكم راح يزيد يحرط عليكم راح يقلبكم دي سكلاف تاعو دونك توتال فوزالي تري مال فيني مي ابارامون مالوروزمون هذه هي لا فوا اللي راكم حابين باسكو فو بيرسيستي كيما هشام عبود il persiste d'après ce que j'ai vu il persiste donc moi je vous le dis je vous conseille bien que vous ne méritez pas ce conseil là mais je le dis quand même كيما يقولوا لي كريتيان يقول لك اخي ميا كولبا في طون ميا كولبا داكار توب لربي ولا عليه يغفر لك هذه هي باسكو الحق vous avez fait beaucoup de mal vous avez fait باسكو سي با كيلكان اللي يسرق ولا اللي يدي ولا غير هو ولا الارهابي ولا مين نتوما ربي سبحانه يقول له لا تتنابزوا بالالقاب
يعني باش لا بارول عندها سون بوا. داكار، هذه هي. Donc, je pense que on a assez dit sur ce sujet-là. Kane aussi, j'ai vu quelques réactions à gauche et à droite, notamment Radio M. Radio M que je suis depuis un moment. Radio M, je suis en train de penser sérieusement de dire à une vidéo, parce que sincèrement, ils sont libres d'avoir leur opinion, mais d'après Chauf, là on dépasse certaines limites. Voilà, je leur dis de revoir un petit peu leur façon de voir. J'ai vu Enea dans une émission Yahdrou ala Rachad, et il justifie comme quoi que Rachad c'est une organisation leader dans le Hirak, etc., qu'elle a le droit quelque part à être écoutée ou à être défendue, là, quelque chose comme ça. Parce que c'était le gars qui était en charge de l'émission, parce que Drarni est l'animateur, et l'autre personne qui est le responsable c'est Hassan Qadi, je pense. Hassan Qadi est le qui parle de ça. Hassan Qadi, bon, idéologiquement, il est libre d'avoir son dit. Mais le haq, je suis vraiment déçu. Parce que là, on est en train de sortir de... أنا حكمت راديو ام حكمت عليها pas mal de choses. تاع pas mal de choses اللي je trouve qui dépassent les bornes. D'accord. خرجوا فيها طاي نتوما vous voulez vous positionner contre carrément l'Algérie حاجتكم. Mais خرجوا فيها طاي faut pas jouer les hypocrites. La première اللي حكمت عليهم انايا c'était نهار اللي جابوا les martyrs, le reste تاع les corps تاع les martyrs. D'accord. Où je dirais, j'étais curieux de voir le traitement de l'information de la part de Radio 1. J'ai jeté tout de suite un coup d'œil où je le même jour qu'il n'y a pas eu d'événement, alors que c'était un événement grandiose. L'année passée, c'était pour moi l'un des événements les plus importants de l'année. Et bien, le traitement de l'information fait Radio 1, le même moment, on était en train de nous montrer les étudiants au Maroc qui faisaient le bac TAHM pour la pandémie, les mesures qui ont été prises, etc. etc. Est-ce que c'est normal ça? عيب عليكم. C'est. تمنا الحق شعلت لي لامبولا. Qu'est-ce qui se passe sur la chaîne? Parce qu'avant, moi, je me suis dit, bon, c'est une chaîne qui se dit d'opposition, il n'y a aucun problème, ils peuvent ne pas être d'accord, mais je suis là. بصح كيما نلقاكش في un événement كيما هادي, tu traites une information de la sorte. ما باليش انا tu aurais pu mettre quelque chose d'autre. بصح تحط انت في le même moment, tu mets تهضر لي على un non événement et en plus il se passe كوجا حتى يصرا en Algérie. Il se passe au Maroc. Donc, pour moi, il y a quelque chose avec le Maroc. Ce n'est pas la première fois parce que vous avez déjà défendu. Vous étiez contre le ministre Tana qui donne les déclarations. Bah, ok. Et je ne suis pas le seul. Il y a pas mal de compatriotes qui ont parlé de détails. منهم Hope que je viens de voir une vidéo على هذا السوجي هذا que je salue. Hope GZR, je vous conseille de voir la chaîne تاعو, c'est quelque chose de formidable, c'est un grand patriote. D'accord. Donc pour vous dire que هاد la chaîne هذه الحق c'est du louche, انا البروبليم تاعي ماهوش انك comment dirais-je انك tu es contre ولا affiche clairement قال خويا انا je suis une chaîne كيما يقولوا مانيش يعني تابع لالجيري d'une certaine manière, il y a aucun problème.
aucun problème. أنا بالنسبة لي أنا ما كان حتى مشكل. عندي des affinités avec tel ou tel pays. وأنا d'après شنو قاعد نشوف c'est le Maroc. D'ailleurs, radio du Grand Maghreb, qu'est-ce que ça veut dire? Maintenant, ils ont le droit de répondre. Ils ont le droit de répondre à ça. Donc, s'ils peuvent répondre, marhaba. Donc, pour vous dire qu'on a des milieux bizarres, la scène médiatique, etc. Vraiment bizarre. Des positions floues. Pour ne pas dire, عندهم des positions anti-algériennes, il faut dire, parce que un événement qui m'a les martyrs, etc. Grandiose, tu le traites de cette manière. Personnellement, j'étais choqué. Donc voilà. Juste, je tiens à dire que je m'arrête la vidéo هذه يعني مش ما درتهاش c'était pas vraiment préparé ولا حاجة. Peut-être que je parle هكا, je saute du coq à l'âne ولا, donc je m'excuse يعني. Donc je suis en train de parler d'une manière spontanée, c'est pour ça. Donc on passe à autre chose. Les réactions تاع جماعة الماك. جماعة الماك bien sûr les positions تاع l'état algérien هذا ما يساعدوهمش. وكما نقولوا حنايا يعني l'état il réaffirme sa souveraineté, etc. etc. وحنا en tous les cas les patriotes bien entendu on ne peut qu'être d'accord. Donc les positions, je dirais les positions تاعنا, parce que أنا personnellement j'adhère à ces positions. هادما جماعة الماك ما يعجبهمش الحال. كنت نشوفهم قاعدين يديروا يعيطوا كيما نقولوا حنايا à gauche et droite. كيف le message il est le même, ça sert à rien, ça sert absolument à rien. نقول لكم والله غير ça sert à rien. راكم قاعدين كيما نقولوا حنايا vous êtes en train de faire n'importe quoi et c'est du gaspillage de temps et ça va rimer à rien. Vous n'arriverez absolument à rien. Si vous voulez vendre le pays pour la France ou pour les puissances étrangères, نقول لك غير نحاهم بالك خلاه تعبش روحك خلاه. d'accord. ولي ريبونس راك تشوف فيهم البريزيدون عطاها لك, عطاك يعني دي ريبونس. وانا ان طونك باتريوت نزيد نكونفيرمي لك, باسكو انا هذا الشيء اللي هضر البريزيدون راني هضرت من قبل d'une certaine manière, mais je ne peux pas parler au nom du chef suprême des armées, le chef d'État, d'accord. Mais il a confirmé ce que je pensais, il a confirmé. قلت لك بلي l'Algérie رايحة في الطريق تاع une grande nation, une nation عندها un poids régional, etc. وما كانش والو ما يقدر يحبسنا والو. وانا personnellement j'adhère à ce plan là et je soutiens le plan تاع le président Tebboune ولا un autre président اللي يمشي بلو même système, je le soutiens parce que انا هذا هو البلان تاعي, انا حاب كيما هكا. دونك اللي راهو كونترنا ربي يسال عليه يتحمل مسؤوليته, هذا ما كان. احنا on va pas كيما قال الاخر on va pas l'attendre ولا ما نعبروش خلاص, والله ما على بالنا به. هاي ستي حاجه تمس باللا سوفرينتي تاعنا, بالتطور تاع الجزائر, بالبياناتر تاع الجزائر, وخاصه لا سيكوريتي تاع الجزائر. غادي نقول لك غير ما تعبش روحك. on est prêt, on est prêt, ما كان حتى 100%. داكور. وجيب المخير تاعك. وهذا الميساج انا جماعه ماك اون بارتيكولي ومام رشاد سي هذوما زوز يعني ديروا كيما حبيتوا et vous allez voir que راح تضربوا في حيط. راني نقول لكم ميساج تاع ان باتريوت الجيري. دونك quoi d'autre جماعه, en gros c'était ça. Donc l'IMT الجايه, moi d'après ma petite idée, c'est sûr qu'ils vont monter d'un cran. Donc on va voir qu'ils vont essayer de foutre un petit peu la pagaille. راح يحاولوا كيفاش يعني يديروا plus de فوضى, plus de تحرك, etc. La manipulation, la violence peut-être, يعلم ربي. Mais
انا نقول لكم والله دبري شاني قاعد نشوف كلش راهو مخطط له. نقول لك القياده تاع البلاد عم بالها بكلش، عم بالها واش هي قاعده دير، وحنا عندنا كل الدعم. هذه هي. وانا بالنسبه لي انا كيما قال الاخر اللي يخرج كونتر الجيري كونتر نحنا تحمل مسؤوليته. هذا واحد ما قال لك، واحد ما قال لك. وان بلوس وقت الشده ما لقيناكمش، وقت الشده ما لقيناكمش، لقيناكم غير في ديزيسبوار، هاكم نتوما تتعايطوا. واحد حاب يدير لي يكري يعني سوا ديزون بلاد de nulle part, d'accord, des alliances مع des pays اللي احنا ما عندناش معاهم حتى افينيتي، صوار قاعده تدور، سي كوا سا. ومن بعد تجيني انا تحبني انا كيف نحن عليك، با ديكوني جماعه، نحنش عليك انا، نحنش عليك، انا ما نحنش عليك، مي جو كونساي نقول لك ولدي مازال 0.000000001 اسبوار غير قاري وشوف كيف ماشي يعني ترقع. سي لو سول موين. Je pense que tu vas pas le faire parce que tu es trop enfoncé. Continue, il n'y a aucun problème. Continue. En tous les cas, فهم باللي راك كيما نقولوا حنايا، je parlerai même les gens اللي قاعدين يمولوا فيكم قاعدين كم راك vous êtes en train de perdre votre argent. هاني نقول لكم عاد دراهم هذوكم راحوا يجيبوا انفستيهم خير نخدموا بهم، جيبوهم من الجيري ننفستيو نخدموا خير، واللي تعطيهم لهاد لي بربي كالاز هادما كي فون موني ا رين دو تو. دونك لو ميساج هذا ا بون اونتوندور. دونك فوالا جماعه هذه هي enfin en gros je كنت حاب نقول. دونك c'est juste يعني une petite vidéo comme ça sans préparation. Qu'un un point, il y a un gars qui a fait une vidéo sur YouTube, je pense que vous le connaissez, avec Abdelhamid Laouni, il traite des sujets géopolitiques, etc. Et la chaîne Terre, je trouve qu'elle est intéressante. Maintenant, le contenu, comme le contenu sur Internet, il faut toujours vérifier, etc. Mais il y a une vidéo d'Erha qui m'a intrigué. Il y a le rapprochement entre Biden, l'administration Biden et l'administration Macron, et notamment sur le plan de la stratégie militaire. Pour la vidéo en question, il y a des exercices de débarquement qui va rigoler. Mais je vois un débarquement, le mot m'échappe. Parachutage t'as les forces à l'intérieur du territoire ennemi, où il a dit que les exercices mettaient en accent des opérations en Afrique du Nord. Bon, donc je ne suis pas en train de critiquer la personne dans la vidéo, le contenu, mais reste à vérifier. Mais le haq هنا ça donne une idée باللي إلا كان c'est vrai, je pense que c'est vrai, parce que déjà قلت لكم أنا في واحد الفيديو قلت لكم باللي الحكاية تاع ترامب مع ماكرون ماهيش الحكاية تاع بايدن مع ماكرون، سي ديفيرون. داكور، يقدر يكون بايدن يقدر يتفاهم مع ماكرون باسكو بايدن سي ليكيب تاع اوباما. داكور، malgré que même Obama il a été déçu à France les dernières années, notamment في الحكاية تاع ليبيا, mais toujours c'est mieux que Trump. Donc تقدر تكون الحكاية دي صح، تقدر تكون صح. Je ne mets pas en parole la parole تاع le monsieur هذا en doute, loin de là, mais je dois juste vérifier. Jusqu'à maintenant j'ai pas trouvé grand chose على الحكاية هذيا, mais إن شاء الله هذوك نحوس عليها و si je trouve quelque chose يعني d'intéressant. Parce que si c'est vrai, ça veut dire que c'est quand même quelque chose d'assez, je dirais, d'assez important qu'on en parle. Parce qu'il y a une opération, des exercices qui visent à parachuter, qui il parachute des troupes sur les sommets des montagnes.
يميتريزيو لي سومي تاع لي مونتان. سي فيزابل، سي فيزابل، سي ديفيسيل مي سي فيزابل. دونك حنايا لازمنا نتبعوا هاد القضايا هادي ونشوفوا واش غاديين يخطوا، يعني حتى يعني حاجه تكون يعني كي ريليف دو لا سيونس فيكسيون، باسكو تو بو سو فار يعني في لا رياليتي. الامور هادي ليستوار نوزا ابري سا. كي تسمعوا على ليبوك حنا بعل هذاك انيبال، pour ceux qui connaissent la terminologie Hannibal, Hannibal, اللي هو carthaginois. Carthaginois, c'est la Tunisie actuelle, la civilisation carthaginoise. Il a fait passer des éléphants d'Afrique dans les Alpes, dans les Alpes, dans la neige, dans les sentiers escarpés هذوك تاعنا، وفوتهم où il s'est attaqué à Rome. Donc باش تقولوا لي tout est possible. Et il a défait les armées de Rome en plein Europe, pour vous dire. Bon, بعد la tournée des événements حكاية أخرى. Donc ça c'est juste pour mettre un peu, pour nous mettre dans l'ambiance. Donc قلت لكم أنا نشوفوا الحكاية هذه ونعطيكم إذا كان لقيت باللي كاينة منها، enfin pense كاينة منها. Je veux dire les détails, on en parlera. Donc voilà, je pense que j'ai tout dit pour le moment. Donc كيما قلت لكم كيما يقولوا l'empire contre-attaque. تعرفها l'empire contre-attaque؟ هذيك هي l'Algérie contre-attaque dans le même sens. Donc voilà، هذه هي اللي يغلط تحمل مسؤوليته. هذه هي باسكو راحوا بزاف، يسون طالي ترو لوان هاد الناس هادوما، وما لقيناكمش وقت الشده ما لقيناكمش، داكوغ. وحابين تديونا وحاجه اخرى، حكايه تاع لا ترانزيسيون يا جماعه، سورتو كي زدت شفت مع لو ديسكور هذا وكسيتيرا ومام افون هذا، حكايه تاع لا ترانزيسيون يا جماعه غير نحاهم بالك. فوالا سي اون افير كلوز، bien que je le savais d'une certaine manière vu un petit peu، mais à partir de هاد الديسكور هدايا les événements politiques اللي شفتهم، notamment la rencontre مع les partis etc. donc جماعة لا ناد و ليكيب هذيك كاملة تاع لي ديمقراط قدا من هنا غير نحيوها من بالك. تحب تخدم في البلان بوليتيك مرحبا، اما حكاية ترانزيسيون راني نقول لك غير ما كان له تعب روحك من الاخر. هذه هي، وانا بيرسونيلمون قلت لكم راني كونتر. Ok, parce que c'est le piège qui nous est tendu من 2019 ليومنا هذا. هذا هو البيège، d'accord. وما طحناش فيه بربي ان شاء الله ما نطيحوش فيه. Donc voilà, merci beaucoup يا جماعة. Je vous retrouve une autre fois ان شاء الله dans une prochaine vidéo. تهلاو في رواحكم، ولا prochaine ان شاء الله. باي.